Gayonon, the best. God is good all the time. Henry M. sa morning, hear it. Henry M. sa pinggion. Tutok lang sa DCGB. Kung nagasta bangi. Yeah, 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 yeah. Makulugon ang lawas ko. Magulugon ang lawas ko. Kasubang ginagsako kami kan sa mga pinridasong so tinirektik bagajing na saralit na simento. Nagsako kami kaso banggi. Kuhaan din naraplo sa kong birilog. Uy bak, oy, kamong nag-antabay. Oy, mga busing. Busing, igwa lamang kamo dyan kipwede na lugar na gusto nyo madampingan lamang. Madampingan ki mga tiniktik baga na mga simento. Igwa ka dyan kidaga dyan na pwedeng dampingan dyan. O yan sa may transmitter, tapoy na no? Yung sa may kwanta, sa may generator, tari. Sa may generator, tapoy na dyan. Sa may, tungtungan mo. Tungtungan pa sila sa generator. Pasain ang kan. Motor. Bugtakan kan motor. Pag nagkuhan, pag dapat halang ka ang bugtakan kan motor. Okay. Pwede. Ayo, taba ka mapariper kita kainin na kung ano ning social hall ta. Pariper kan social hall ta. Tapos ibugtak na sa nadyan na rin. Saan man duman diyang tabi parte? Sa garahe? Sa likod. Ito na po sa kontotod Igo ako mga 10 sako dyan na dara sa auto ko. Kiribad na sa auto ko. Magabat na na. Sinunugtag. Ba't sukatuwang ko sa aki ko. Sigang reklamo ka na aki ko sa banggi. Igo ako dyan siguro mga 10 sako, 12 sako, 15 sako yan. Na susako bagagan simento. Karawanga masana. Ay pangyari. Mabayad kita kay Jeff Ramir, maalsa. Ikaw akong paralsa. Ay paralsa ko, may problema yan, ha? Ikaw akong paralsa. Yaon sa dara ko sa kwan, dara ko sa auto ko. Yung nga ko ini pwedeng ibukuan. Sa gusto, malak. Sa gusto lamang. Dako nailing na mga kwan, na mga nagigiribok yung mga harong digdi sa may Tahoe Road area. Nagdadaramping kasi bago may kasapon may kinauro na ko. Wala nga sa diri pero nga sir pwede ang digdi. Kundi sabi kan sa kamuyang chief technician, pwede nga dyan nga sa DCGB. Yes, para baha man magadigdari. Okay, good. Okay, good. Good morning, Tabi. Bossing Dani-chan, maray naga sa ino. Good morning. Ang tawong gutom sa kwarta nagdadara ng problema sa iyang pamilya. Alagad ang naungi sa suhol, mabubuhay sa halawig na panahon. Talingaga, 15-27. Salamat sa mahal na Diyos. Happy and blessed Wednesday, everyone. Salamat pa di kong amigo. Paring Ray, may saro pa baga akong rawit-tawit na nababasa, ade. May saro pa, ade. Unin na titulo, Daibaling diit, basta igwa. Yan, David. Bossing no nito, Gaberia, maray na aga. Pading Dudes, maray na aga, Tabi. Good morning, Dudes. Sabi ni Pading Benny, katanduan is typhoon victim, 3,000 donor, donor kan pawa Legazpi City. Ano yung pinurwad mo, Tabi, sa ko, Pading Ben? Ano yun, donasyon inimigo? Good evening, pinataram po ining pigsin ko sa programa mo sa Morning Hirit, ining donation hali sa pawa at sumani po, pakuan na po sa opisina para dahil mo, Tabi, isabi. Please, pakiulit mo po dahil nakikinig ang magbigay donation na yan. Again, yung kwarta po, pakuan mo sa opisina, gusto niya anonymous. Tinao sa kuya letter niya, ikaan mataram sa radyo. Please don't forget to read. Okay?
Okay, amigo. Sige, thank you, amigo, ha. Pa-shoutout kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Madam Amada Esplana, Milen Agarin, Rachel Capili, Asejo, Realubit, Vilma Marquez, Monte. Thank you po. Morning Hiri. Thank you, amigo. 3,000 pong amount give ng anonymous donors, Tabi Idol. Thanks so much. Chat at text ilit ako aga at least ikita. Okay, thank you, amigo. Basta supera pako amo po sa opisina pero wag mo tel po. Donors, pasensya kulit dahil sigurado makarating sa iyo bigay donation kan pawa Ligaspi. Okay, alaba unon, alaba unon. Okay na, amigo. Amigo, salamaton, may additional 3,000 big day. Salamaton, Tabi Mr. Pugi. Yan, si Benji Dapugi. Salamaton, amigo, Salamaton, Tabi Mr. Pugi. Yan, okay. May 3,000 kita na donation digdi para po sa Catanduanes. Yan, okay. Sige, tayo pahapit. Kuda kumigo makahapit dyan. Baka si Ate Mariel, tod-tod, si Ate Mariel, tod-tod, ang makahapit, tod-tod, Tabi, si Ate Mariel na ano yan, yun ipanap na katod-tod, Diyan, Tabi, sa opisina kan City Treasurer's Office. Diyan, Tabi, sa opisina kan City Treasurer's Office. Good morning, Tabi, sa mga taga-Pawa. Yan, siya mabigay po donation. Please don't mention name of it. Okay. Pangyari sa mga baka. Alam mo kaya pa rin sa text mo. Dahil pa lang ngarana. Pangyari sa Mauraro. Okay. Sige na. Salamaton. Salamaton, Tabi. Amigo, mabuhay. Thank you. Bueno, Ramon Tadamon ang buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Tabi, mga tugang sa... Kaya pa mo talaga, Jinky, pila pantayan na sa may tower ta? Paradangkan motor? Sangatangkan motor? Talaga? Okay. Sige. Ikaw pala ang solusyon kang problema ko. Yung man nga dali. Kapag dapat talaga sumutor, isangat ka alang ka, ade. Yung man nga, ikan talaga ito na. Jimmy, nasa linya. Good morning, Jim. Come in. Kumusta dyan? Iula mo dyan sampangan kan di si GB. Yan po. Nganing may sakatan lamang kita, ade. Okay. Okay. Mga dagdag niya itong Bareta BP na diskuter sa Sangguniang Bayan Libon sa regular na sesyon kaswapon ang tungkol sa naglandslide na bulod sa barangay Talin-Talin going to Bataw. Kung saan sarong konsyal nagpasar nin resolusyon address sa DPWH kung po pwede i-downgrade so tinampong sobra kabakilid na ninuhuli sa kagulping motorista na didiskwido sa lugar. Matatandaan kan Bagyong Christine nagtupag subulod Tabi BP natabunan so tinampo konektado sa Pantawa nangyari sa ngunyan nangangaragi na ang mga bihikulo mga motor sa ibabaw ka naggarasay na bulod do nga sa hampas. So naagihan tabagang halangkaw na bulod so nagpurundo ba kita? Iyo. Pero nag-igwa ni na aksidente ang sistema minatukad tapos minabugsok ang agihan kung mauran mahal nason. Pag napasala ka puruton ka duman sa ampas kaswapon nag-report si punong barangay Jupit Fernandez nagsasabi kadakol ka na didiskwado sa lugar mala kaswapon may maestra na naman na nagmumotor pa-ispilahan at siya duman sa nasabing lugar. Yan. Kailan kay ni nabilogan sarong resolusyon address sa DPWH kung po pwede padarahan dumanin heavy equipment na asin tapyasan babaon dagang tuminabon sa original na tinampo para maiwasan ang mga disgrasya sa Talin-Talin. Dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jim, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Karen Ala sa dagdag man na istorya. Karen, good morning, Karen. Yes, VP, good morning Tabi sa imo. Good morning man sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong Bareta, may pangapudan ngunyan
ang lokal na gobyerno kan ginubatan sa gobyerno probinsyal kal Albay na ining bubulusan resettlement site mareparo kan mga opisyal ang pagkaagnin slope protection sa nasabing resettlement site sa barangay Bubulusan, Ginubatan, Albay. Ang mismong nagpahayag kaini sa to, ang alkalde kan Ginubatan na si Mayor Chino Garcia sa pakipag-ulay sa iya kan DCGB News may kinaaraman sa kamugtakan asin sitwasyon sa ngunyan kainting notable sa Bareta na relocation site duman sa munisipyo kan Ginubatan, Albay. Sa pag-uuron VP kaini kan DCGB News, sinabi ni Mayor Chino, natakulang problema na naman ang nahampangon kaining relocation site kung magparabagyo kimakusog dangan uran-uran sa nakigrabe, pwedeng maglumoy ang daga duman o may mag-slope duman pababa. Pasigun sa iya, wala palan itong slope protection na pwede maibitaran ang kasukilan slide duman na siyang maprotehir sa mga pigturugdok na harong duman. Delikado pa kung tutuuson sigun sa iya, tataas tabi palan ito VP kan bulod. Basado ini sa ipig-explicar sa to kan alkalde, kaya bago pa ang mga panibago naman na klase kibagyong Christine o ininganing uminaging pipito, sika po ng tawan prioridad ang slow protection bago pa ito mag-bar down o slide pababa. Kaya sa paagi kan pag-uuron kan DCGB News, minaapilar si Mayor Chino Garcia sa gobyerno probinsyal Albay na maalukaran tulos kipondo ang nasabing lugar para sa slow protection dangan magibuhan sa lalong madaling panahon ining relocation site. Ayan, tabi VP ang sa tong report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen Ala sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, luwang kita kay Pading Al Armario sa dagdag na bareta. Good morning, Pading Al. Come in. Good morning, Padeng. Nagre-reklamo na talaga ang mga barangay na may mga quarry operation sa pagos na pagbaba kan sa indang tax collection. Yan ang informasyon na papaabot kay Liga President Board Member Isyam Ismael na aksjonana sa kunyan kan sanggunian panlalawigan. Sa data na presentar ni Board Member Ismael, first quarter kan 2024, nagbaba ang koleksyon kan Albay nin 21% kumpara ini kan sarong taon. Second quarter, nagbaba na naman nin 33%. Third quarter, lalong buminaba, nag-abot na sa 44%. Kaya ngunyan na last quarter, posibleng bumaba pa ini kung daing mag-aksyon ang gobyerno provinsyal. Apektado naman ang mga barangay na may mga quarry operation sa hababang tax collection. Kaso hapon, si Board Member Attorney Melissa Badesa Armidilla nagpasar na ng resolusyon na rumpaguna ang Green Guardians Task Force dahil sa kadakulan kan Green Guardians na sobra 500 pansweldo na sana sa inda ang tax collection kang probinsya lugi pa. Daiman inda nahigpitan ang mga qualification. Sige ang dakol kan mga trucks na naghahakot nin baybay graba sa pamilisan kan mayon alagad iman andiit galax collection. Ang resolusyon gahaga kay dati o kay acting Governor Baby Glenda Ong Bonggao na rumpaguna ang Green Guardians. Depende na sa gobernador kung i-reorganize niya o kung anong remedyo. Basta ang importanteng kagadan ngunyan kasaguni ang paralawigan na maibalik ang halangkaw na tax collection sa quarry operation. Yan ang dagdag pang informasyon. Paring Hari sa Luwas, Al Mario, DCGB. Thank you, Pading Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan ang mga balita natin ngayong umaga. Uy, alas 5:35 na. Makaskaso ng oras, ha? Sandali lang tabaka. Bago ko apudan si Pading Mar para sa mga headlines ngayon na pagkaaga. Salamat to na.
Yung for pick up tabi na 3,000 pesos diyan sa City Treasurer's Office, ha? Na pinaagi po kay amigong Benji Dapugi. Hali po diyan sa Pawa, Legazpi, ha? Anonymous donor po. Hali po mga tugang sa Pawa, Legazpi City. Magandang umaga, mga taga Pawa, Legazpi. Kamo na tabi ang tunay diyan. Salamaton kung sisay ka man tabi, ha? Yaw na tabi kay Bossing Benji Dapugi, so 3,000 na donation. Pipick up po na lang po ang taon, ha? Digdi po mga tugang sa kwan, digdi po sa diyan po sa City Treasurer's Office. Dahil ibang hanapon dyan, Benji Dapugi. Yan. Okay, sige. Sandali lang, tapasadahan tamo na inita. 5:30 na, sabi sa morning hirit. Good morning, Tabi. Ay, pasensya na po. Di po kami nag-ako kay used clothes. Ano? Mga used clothing, Tabi. Di po kay puhan masyado kang sa tuya, Tabi. Na, sabi ni ang pakiuro ni Governor Kuwa, an kay puhan po duman mga construction materials. Ano? Pagabot, Tabi, sa mga bado, iga po sindang mga bado, tapi na mararaman sana po ito. Taday man pagabinha so katanduan, taday man masyado makusugon suran. Paros lang, nagkaraot sa mga harong, ang kay puhan, Tabi, ito, Tabi, na construction materials, ha? Kang kahurong ko, Tabi, si Kwan, si Kwan, si Governor Kuwa. Okay? Salamaton po, Tabi, Tabi, may nag-text di pwede nga niya po used clothings. Dahil po, Tabi, sabi ni Governor Kuwa, tahin na po ng kumismo siya, ang kaipuan nga didigdi, pang plywood, nga yero, mga pako, construction materials, Tabi, ang kaipuan, para makatindog tulos ang harongkan sa tuya ng mga kababayan. Iya po, used clothings po, uday po, kapig encourage ni Governor Buboy Kuwa, kan makahurong ko, Tabi, ha? Okay, good morning, Kuya, paki-update, Tabi, ng Pag-asa. O later lang. Good morning kay Ate Kayen. Pa-shoutout po sa Prime Water. Garubaga na lingaw na naman mag-abiso nata wara tubig. Buda no rin magkatubig. Pakibukasan man, Tabi, ang gripo. Yoho! Prime Water, tubig, Tabi. problema si Ate Kayen. Oy, Ate Kayen, kumusta dyan si Madam, Sonia? Madam Sonia Labanda, kumusta po ang neighbor mo dyan? Happy birthday kay Aris Occidental from Manoylan. Happy birthday! Good morning sa mga taga-Pag-asa, Daraga Albay, sabi ni Milet na Robrigado. Sana makansela po ang tour. Ay, sige po. Tayo ko pala nakuha nito, Toda. Wara pa kami ilaw digdi sa Malabog. Aha, okay. Joshua. Ay, sandali. Ano ba itong kuha na yun? May text digdi. Ano yun? Dali lang. Hanata. Ano yun? May lang announcement para sa mga senior citizen of Daraga Albay. Yan, ha? DSWD National Social Pension November 20. It's all the best. 2024, Tagas Covered Court, Daraga Albay, 8 a.m. to 1 p.m. All concerned barangays. Alcala, Malabog, mali. Ulitin ko, ha. All concerned barangays. Alcala, Matnog, Banyadero, Kilikao, Binitayan, Tagas, San Roque, Kimantong, Market Site, Pandan. Nobyembre 20 po, Nobyembre 20 ang release ka ang Tabi. Ang Tabi na Nobyembre 20 ang release ka yan. Sabi ni Contexter ta. Tapos November 21 Tabi, 8 a.m. to 1 p.m. Tagas Covered Court man gigibohon. Barangay Malabog, Bungalon, Banyag, Busay, Salvacion, Kulyat, Misi, Ilawod, Bagumbayan, Sipi, Maroroy, Sagpon. Yan po ang text siya daw nagdeguaring sinabi kung di siya ang texter ta ka ini. Basta, di mo good mautik ini. Announcement daw para sa mga senior citizen for National Social Pension, November 20, Tagas Covered Court, Tagas Daraga Albay. Isip po ang texter ta ka ini, pakikondo, Tabi. Alcala, Matnog, Banyadero, Kilikao, Binitayan, Tagas, San Roque, Kimantong, Market Site, Pandan. 8 a.m. to 1 p.m. Iyan sa Pizza 20. Pizza 21 po, 8 a.m. to 1 p.m. Tagas Covered Court, All Concerned, Barangay, Malabog, Bungalon, Banyag, Busay, Salvacion, Kulyat, Mesi, Ilawod, Bagumbayan, Sipi, Maroroy, Sagbon. Sisay po nag-text ka ni. Paki, kung daw, Tabi ko siya nag-text ka ni.
Si Say Tabi. Okay. Sige, ayun ni may text padigdi palan o. Good morning. Don't mention my name on air po, sir. Matao po ako few pairs of used clothes and 1,000 for Catanduanes. Pwede po pa-pick up kay Jimmy sa Laogkan Compound po ng P.O. Kamalig. Just look for... okay. Okay. Dati naman po, nagdidi po, konti lang po ini. Kaso, matao ko po so iba last time for Libon. If ever... okay. Sige. Oy, madam. Madam. At mo na, madam. Madam ba ito? Madam, pasensya na po Yung used clothes po, medyo ikwanta mo na, no? Ikwanta mo na yung non-cash tabi. Padara ko na Noted, sir. Try ko po na po makatao aside non-cash. Padara ko na lang po dyan. Okay. Sige po. Salamat po. Salamat po. Nakatao. Okay. Sige. Kuan po. Yung cash tabi, madam na lang ipadara mo na lang po digdi sa aga. Try ko po makatao aside non-cash. Padara ko na lang po aside no cash. Padara ko na lang po dyan. Okay, sige po. Dahil ko na po pa dyan nun si Jimmy. Tabi. Alright, tabi. Madam, yung 1,000 mo, ipadara mo na lang, tabi. Sige na. Pakiklaro daw, tabi, madam. Hindi makuhan si Jimmy. Hindi makuhan si Jimmy. Alright, sige. Good morning, tabi. Okay. Thank you, Tita Marie Honrado. Naglaog pa lang sa message mo. Okay, sige po. Salamaton. Tabi Wara tabi kitubig digdi sa barangay Tinampuligaw. Budaan lang kahon bil ninda. Buda tabi ang para reading ninda. Maski sa isisalot ang resibo. Pagyari sa maabaka. Ate lang, tawalin na mo ng headlines natin in the morning, 5:40 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines in the morning. Sandali. News Director Mar de la Cruz, nasa linya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantaway. Headlines ko niyan, Pag-asa, nagdeklarar na ang pagpoon kanamihan season. Nyan. Matiglipot na. Okay. Mailuwas na naman sa mga pangmalakasan na... Jacket Oo. Siguro sa mga porma mo ka nagdamang kita sa Korea, Yan rin. Okay. Mientras tanto, Sierra Madre, prinotiran ang nagkaperang parte kan Luzon sa bagyong Pipito, sigun sa Pag-asa. Department of Agriculture, planong mag-importa ng kadagdagan na sibubog matapos ang sunod-sunod na bagyo na tuminama sa nasyon. 117,000 na aspirante sa 117 na aspirante sa pagkasenador, pagdeklarar na nuisance o sawong-sawong na kandidato. Nyan. Mga sawong-sawong na kandidato, maapilar daw sa COMELEC, sabi ni Chairman Garcia. Di man talaga, although mga diretso maninan, di man talaga mga garanaan. Oo. Magkapalaba lamang sa listahan. Mientras tanto, Ardana, pinunana kan Office of Civil Defense matapos ang pagrapado kan Bagyong Pipito. Anong Ardana pala? So, rapid disaster assessment and needs assessment din. Iya. Okay. Mientras tanto, nairegistrong danyos sa mga naraot na tinampo as in flood control dahil sa mga nakaaging bagyo. Uminabot na sa sobra 750 milyon pesos sigun sa DPWH. Habang numero ng casualties sa magkakasunod na bagyo, ipinag-urgulyo kan DILG. Nagpasalamat sa mga lokal na opisyal o kaya lokal na gobyerno asin sa mga namamanuaan dahil nalimitaran sa naman ang mga bilang kan mga nagadan. Pagkatod nin tabang sa mga rinapado kang bagyo, mas pinarikas ka mga lunadang pandagat. Mantang ribo-ribong 4-piece beneficiaries nag-graduar na o kaya mag-graduar na sa 2025, poverty mapping piparipaso. 4 na bagyong uminagi pasanaan sa Pilipinas, nagwalat ng 40 milyon pesos na danyo sa power sector. Profestong pondo kang COMELEC sa 2025, minantinir kan Senado.
Aha. Mientras na nasa Bicol region na. So, 24 truck Oo. nahali sa Kamara de Representantes. Garmay naling na nga nagpali dyan sa Embarcadero Boulevard. Ang sabi nga ni, Parte yan? puna ngayakan, tigpuna ng mag-distribute Oo. sa Albay, Kamsur, and Pasiring sa Catanduanes. Oo. Giwa ko naling dyan sa kaswapon sa May Boulevard. Doon na ko lang na truck. Alabaan na truck ini, mga ralabaon. Tabang Bicol, Tindog, Uragon. Oo. Oo. Inailig ako naling na dawa eh. Okay. So, yan, BP, yan, mga headlines na pagkaaga. Ato diyan kan POS Enterprises sa napong sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Orset, Legazpi City. Basta radyo, PYZ nyo yan. 24/7 konektado kung maski na load. From News Base, yun po si Martela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Sandali lang, Joshua, taaramuntaan kamugdakan kampanahon. Sandali lang, di ka mag-iro dyan, taaramunta daw ang mga latest na mga ngangalasan sa kamugdakan kampanahon. Ngunyan tabing aldaw, amihan na pala na di. Taglipot na. Hello, Pag-asa. Yes po, good morning, David BP. Good morning, amigo. Uy, sabi amigo, nag-declare na ang Pag-asa ki Amihan? Malipot na? Iyon na po, kasuha po nagpaluwas na kita ki Oh. press release. Gusto sabi yung amigo, tama ba? Malipot na di? Iyo po, pero sa Onyan DP, ang apektado pa lang kang Amihan, so extreme northern Luzon. Dahil pa siya dahil pa kita sa Bicol? dahil pa po nagpababa sundo digdi sa Bicol. Pero Oo. pigiling ta sa mga masunod na alaw, most likely sa Oo. sa weekend siguro mababa na digdi sa toya sa Iyo. Bicol. Ano may ni piktukan sa, alibaw ngayon, araw ka may bagyo, ano piktukan amihan sa sitwasyon kang panahon tabi? Tito bagang may bagyo, habagat ang parusa di? Tama? Ano po, Amihan. Amihan? Opo, Okay. Sa Okay. Onyan. Oo. Sa BP, sa truck niya, pagka-aktibang sa toyang Amihan, kumbaga pigtutulak niya yan pababa, tapos ang kinaluwasan kang mga truck, siya, kumbaga mga straightforward ang dalagan niya, ang landfall niya digdi sa sa Central Philippines, Oo. sa Visayas area, sa tracking yan. Pero duman sa intensity, ang epekto kang Amihan. So cold air intrusion, dahil nga hali siya digdi sa Siberia and China, siya kumbaga dry and Iyo, ade. cold. Oo. So, Nasa surprise niya, so bagyo. Oo. Napapaluya. Nakapaluya sa bagyo, ade. Iyo po. Pag malipot. Pero sa Yes, tawo, sabi, Pipi. pag malipot, nakapakusog, ade. Iyo pwede. Okay, so, garang karahayan man pag-amihan na, yan ang mga panahon na minaluya ang bagyo. Odo, may bagyo mangyari, pero maluya. Iyo po. Malipot. Malipot. Yung manangat. Kung mainit mananggad, bitaminaan sa bagyo. Ade. Tama po. Oh, pero sa tao, pag mainit, nakakatamang man. Kalintura ito, BP. Kalintura. Kalintura. Okay. O, sige, amigo. Tabi, mga tugangan sa tuyang kahoron. Jaime Bordales po para sa forecast ngunyan aldaw. Go ahead, amigo. Okay, marhay na aga po sa mga paraan tabay para po sa tuyang weather forecast niya na aldaw na Miyerkules. So sa ngunyan, klarado man na laog ka na sa tuyang area of responsibility, wala man kitang na monitor na FPA o bagyo sa laog kang par maski duman sa luwas sa may Pacific Ocean. So wala pa man kitang nailing na panibagong potential na LPA na pwedeng maging bagyo. So sa ngunyan na digdi sa Kabikolan, apektado kita kaining easterlies o so duros hali digdi sa dagat Pasipiko na iyo po ang madaraki mga biriglaang pag-uran o pagtagiti. Actualmente may nag-uran-uran kita ngunyan sa luwas nagtuturo tagiti. So iyo po yan ang epekto kaining easterlies.
Mientras tanto, so amihan na pigtataramta na sa ano po man sana apektado ang duman sa taas sa extreme northern Luzon. Sinlauman ta sa mga masunod na aldaw na padagos na pagkusog kaini asin posible sa mga masunod man aldaw asin semana pwedeng mamatayan ta naman yan digdi sa Kabikulan. So sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon sa Kabikulan, pinakahalangkaw pwedeng umabot yan sundong 33 degrees Celsius kasing pinakahababa nasa 24 degrees Celsius. Sa ngunyan, wala man kita gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Kabikulan, lauman sana ang maluya sagkod sa moderatong pag-ukulpan sa tuyang kadagatan. Ang estimated wave height takaana sa 0.6 sundong 2.5 man sana. Pero pagka nagkaigwa po kay thunderstorm sa kadagatan, ingat manggirare itong sa tuyang mga kababayan na nagagaramit sa dit na bangka dahil posible itong biglaang pagkusog ng doros asin paglangtaw pang kukol o balod. So yan lang tabi yung nabipi ang sa tuyang update para sa kamugtakan na sa tuyang panahon. Pali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat mahay na aga. Jim, di kitangon yan ki Gero weather system na pigbabantayan maski sa luwas kampar, ano? Klarado po, mas Klarado. sa Pacific Ocean. Yes. Good news. Oh, good news yan sa tuya. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po and nobelos. Thank you so much. Mga tugang Jaime Bordales po sa kamugtakan kampanahon from Pag-asa DOST. Mientras tanto, tuloy-tuloy mga tugang ang mga balita. Nasa linya po si Joshua Bino, Isalbatana. Siguro nakabainto na akong kakasimbag sa text dahil sa dinadang si Joshua sa on the air. Ha? Ngaya sir, han ba ngaya po si Joshua, namimiss ko ngaya. Ngaya ko may namatian pagkatapos kang bagyo. Sigang arapot. Dahil nga nagdiding sa boarding house. Bagun ahin daw ngaya. Nganya ko yaon sa kung nagpaingalo ta may karukalintura. Ay paguna ko de batak din nagsimbag nga sa chat. Dati nga minasimbag nga sa chat nguyan nga dahil nga nagsimbag sa chat. Bata nga kwan nga may kaipon nga ko sa iya. Nganya ko may namatian, may fever na diit. Sige nga po. Di nagsimbag nga susaro man na text nga nga Sir Hen. Doon si Diyos ba nga malaog nga ta. So, Gcash ko ngaya, bago na nga sa numero, nga ko, i-text mo. Dahil man niya sir nagsimbag, ay nga ko, parli pa lang ka mong experience siya. Joshua? Narahay-rahay pa sa nagari, mapipilayan na naman. Mga makuliton. Mga makuliton. Doon ako sa mga friends ko, mga boys. Inda, basta yun sa mga kan, basta ako, basta garo na iling ko sitwasyon mo niya, konsultiro man ako ko ito. Good luck, my friend. Garo arog ka yan, inda, di ko alam kung baka mga lalaki ini. Hindi, permit na. Siguro, sa mga barkada mo ni gayod na, kuan na mga amigo mong mga close friend talagang mga lalaki, adi. O, sa mga nagmamakulog. Anyano, sa mga nagmamakulog talaga, garo yun, garo doon ako, mga lalaki, inta. Pero namamatian ko ang pagkanindaan pagiging hadit, ang hadit. Good luck. Sa text baga, mamatian mo baga? Opo. Adi? Oo. Loko man na mga barkada mong mga lalaki na, ano? Ini mga barkada mong mga lalaki, padabaon ka man, adi? Gare, bako pag makulog, pasubo. Gare, grabe man ang sa indang pag-care sa imo. So, thoughtful ba? Pagiging thoughtful baga? Opo. Ade? Oo, garo-arog ka. Ang namatian ko talaga. Di kang na-receiving chat man ang gadali, Senda? Wala man. O baka, nagluya sa internet mo? Di ka kina-receiving? O baka, habo kang i-chat na direkta ta? Habo rin na kiribok? baka may makabasang iba ngaya. Di ngaya. Si Henry may i-chat ta. At sa totoo lang, nagastusan man ako. Bakit? Siyempre, so kakasimbag mo baga sa oras mo. Masimbag ka so text baga, so load baga. O luso. Iyo ta, pigludang ko isa daw kong globe number ta. Dahil man palang kilaog ito. Pigludang ko, magsimbag sana. 21 nang gan.
Na kuan. Grabe nga niya ako ini si Joshua. Dakol pa lang yan ng barkada. Iya ba talaga? Mga mababait kaya mga taga DCGB. Iyo nga ni, grabe nga niya akong barkada pa lang kainin na so talagang kuan mo. Ma-feel mo na gari, grabe ang pagpadaba. Dili nga ni sa loob kan si JB, gari may nag-uuri sa imo. Salamat po Kuya Ramer sa pag-uri. Iyo nga ni, digdi sa loob kan si JB, kan suday ka na iling, gari may nag-uuri, may nafe-feel ko lang, nailing ko lang sa mga sa pandok. Iya. Gusto kong pasalamatan sa pag-uri niya. Saro dyan si Chief Ramir. Yung kasabay-sabay mo eh. Si Chief Ramir talaga naman tayo ang pagiging ama niya. Yes. Oh, basta gano'n nailing ko ang tension na may nag-worry kanday ka na naglaw. Salamat tabi Chief Ramir. Yes. Okay. Problem, remate. Wala na ulit ang pasanagari. May malalapo na naman gani. Okay, sige, go. Good morning, Ipe. Good morning. Ay, sa dagdag niya tangani ng mahiling ko nagura no kadakulaan na news ni Super Typhoon Pipito sa edukasyon nag-deploy of education Diyos ba? o that Oh. pasiring dumagan Oh. Nasaan? Pat ang signal kang VHF akan cellphone dinger pigid jam na ang signal ni Diyos. Natayan. Ako may duda talaga ako. Naigwa na kay Diyos wag nagkuhan. Nagumuto-muto. Hello? Ano pa rin, Mar? Marirahayon an enclosure. Iya. Nadifiki lang bumaldan. Nadifisi na. Gary, luumon masyado ang signal mo, Noy. Diyos ba? Pepe, Ay ka. andito na. Na talaga? Talaga. Okay, sige, Yes. go. Tangani mahiling kung gurano kadakula ang naging danyo sa sektor kan edukasyon nag-deploy ang Department of Education o DepEd Bicol ni grupo Tanduanes. Kaso sabi dito May problema talaga, Jing. May problema talaga ang signal ni Joshua. Ali dyan sa luwas. Good morning, VP Henry. Bagon ang City Administrator kan Legazpi. Iyo po. Si Kwan, si Madam na Grace. Ha? Diba lamang mawara ang obstruction ng mga auto nakaparada sa Teachers Village 1. May mga auto para warang mga garahe. Salamat po. Joshua. Yes. Go ahead. Nag-deploy ang Department of Education o DepEd Bicol nin grupo pasiring sabi naman dito Henry sa Catanduanes. Kaso udma Nobyembre 19 kan formal na i-deploy kan DepEd Bicol at sa indang Disaster Risk Reduction and Management o DRRM team. Pasiring ganit naman sa isla kan Catanduanes tangani makapagkondusir nin post-disaster needs assessment matapos ang pagdistroso ni Super Typhoon Pipito. Ang grupong ini iyo ang pinamamayuhan pasiring duman ni Regional DRRM Coordinator Architect Deo Moreno asin Engineer 3 Daisy Moratalia asin sinda iyo ang makikipagtabangan, makipagkoordinar sa mga schools division offices naman sa probinsya kan Catanduanes. Tangani nang i-assess ang naging danyo. May problema? Doon Hello? ako, wala pa dyan si Joshua Sara ni sa tao. Hello? Yes. Tangani ng mahiling andan nyo sa infrastruktura asin masimbagan ang mga pangaipo kan mga estudyante asin mga paratokdo lalo na dumantabi sa mga hardest hit areas. Ang validation team iyo ang ma-concentrate dito duman sa mga severely affected na mga munisipyo kan Catanduanes, particular na munisipyo kan Pandan, Panganiban, Higmoto, Karamoran, kasabay man ang Bagamanok asin duman sa Biga
asin na pag-assess kan na grupong ini nagpuo na kasudma asin magdudurar sundo pitsa 22 kining Nobyembre 2024. Susog sa memorandum ni DepEd Secretary Sonny Angara, Memorandum number 64 series of 2024, may kinaraman ini sa pagsiguro kan safety kan mga o safety as in learning continuity duman sa mga disaster affected areas. Ang mga regional director as in schools division office iyo ang pinag-require na mag-submit nin daily situation reports kada alas 9 ang pagkaaga as in siguruhon na matatapos sa laog nin tulong aldaw ang rapid assessment and damage report o piga-aapod nindang radar. Pinagdatawan man ng instruction ang mga eskwelahan na i-aktibar ang sendang mga DRRM, mga medical team asin i-assess ang safety ng mga classroom asin iba pang pasilidad sa mga eskwelahan. Sa initial na naging findings kan grupo sa bilog na Bicol Region, iguana ni BPN Rainin 408 mga eskwelahan ang apektado kan uminaging bagyo. Hali sa nasabing bilang, 244 classroom digdi ang pinag-report na completely damaged na. Sigun kay Architect Moreno, ang data na sa indang makukuha, lalo na itong mga apektadong estudyante, apektadong mga eskwelahan, iyo ang magiging basihan nila sa pag-request ng mga additional na pondo, tangalin ng masimbagan ang mga pangangaipo, kan mga eskwelahan, kan mga estudyante, asin mga paratokdo, lalong-lalo duman sa mga areas na pinakang apektado kan uminaging si Super Typhoon Pipito. Iyan tayo, BP. Dagdag niya itong istorya, halis sa luwas. Joshua, BP. may nag-text di galing iya bumalik talaga kay Joshua sa kulalapnit. Baka man ito kulalapnit. Juan. Oh, totoo ito. Lalong na-discredit ko na. Okay, sige. Basta lalong na ula. Lalong na ula. Okay. Yes. Joshua, this is Thank you. Joshua sa report. Mientras tanto, advance happy birthday kay John Philip. Yan. Jomar Bien nasa linya. Kami Jomar. Good morning. Salamat, Vivi. Andre, good morning. Ay, na yung problema ng laki. Na yung problema ni si Jomar. Mana ini sa ninong niya. Alang ko ni Maray ini. Sila mong problema kayo ni si Hada. Dahil ko ni Maray ini. Garma palibre ka sa regalo. Sa pagtaw kay regalo. Pero iyang purpose kaya ni. Ipagi sa umaw-umaw. Mapalibre. Kaya sunao mo, okay lang, maski dahil na marigalo. Okay, ano talaga nag-style? Okay, sige, go. BPN Ray, 150 ang mga aplikante sa trabaho para sa pabrika duman sa Batangas na iniskusar kan lokal na gobyerno kan tabako nakatalahan magpairarom sa medical examination ngunyan aldaw. Ini matapos na ma-postpone and supposedly medical examination kan 115 na mga nagpakapasar sa interview para makakwalipikar na makapagtrabaho sa Epson Precision Philippines Incorporated ka nakalis na Biyernes dahil sa medyo maraot na panahon. Sinabi ni Mr. Sosimo Buing Consejo ang peso kan tabako na impinag-schedule lang nida ngunyan aldaw ang medical examination kung saan ang medical team mismo kan Epson Precision Philippines Incorporated ang mapasiring di sa syudad kan tabako para ipairarom sa medical examination ang 155 aplikante. 112 digdi ang hali sa tabako in First District ng Albay, 16 ang hali sa Daraga, asin 27 ang hali sa Ligao City. Ang mga ini iyon nagkapasar sa interview kanakalis na Martes digdi sa City Plaza kan tabako kung saan dahil ang tapakapasar rin sa interview pwede na sinda magtrabaho nin 6 na bulan sa initial na kontrata digdi sa Precision sa Epson Precision na magsisweldo ng 520 pesos kada aldaw. Pwede pa yan sa mga allowances at iba pang benepisyo. Ang mga makapasar digdi sa
medical examination nagigibuhon sa 5th floor kan City Hall, Tabaco City, Ngunyanal daw. Iyuan malagatulo sa lalong madaling panahon pasiring sa Batangas para makapagtrabaho kung saan libre pa ang sa indang transportasyon. Ang transportasyon, mismong ang bus kan city government kan Tabaco ang saro sa mga mahatod sa Inda duman sa nasabing lugar. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Ang mga bareta, mga tugang susunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos serbisyong imperial, probinsya at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si FEM, mura ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si FEM imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong imperial, termina niya tong malalaoma. Si FEM imperial na patabaan Pulangi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano man ang atubangon ta, siguro si Shine perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, si Consi Sunshine Imperial. Kapos sa sektor tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Consi Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos.
puntos. Ang third placer makakaresibe ng 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. As in Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyo na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si J. Pili, handang magserbi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:15. GB News Express. Tara. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw ni Miyerkules, fit sa 20, mga tugang kang Nobyembre. Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagtaunin 50 million pesos sa gobyerno probinsyal kan Catanduanes para magamit sa pagbangon kan biktima kan Bagyong Pipito. 408 na mga eskwelahan sa Bicol Region na afektaran kan Super Typhoon Pipito sigon sa DepEd. Sa lado nasyonal, Pag-asa, pigdeklarar na ang pagpuon kan amihan season. Department of Agriculture planong mag-importa ng kadagdagan na sibubog matapos ang sunod-sunod na bagyo na tuminama sa nasyon. Sa ibang nasyon, pagsulong ng ceasefire sa Lebanon, makusog na pigusulong kang Estados Unidos. Business News, grupong Piston, pinangapura ng pagbasura sa oil deregulation law matapos mag-rollback ng diiton apisar kan tulong-sunod na simanang oil price increase na pinautob kan mga kumpanya ng petrolyo. Mga paagi para mapugulan ang antimicrobial resistance ipinaluwas kan mga eksperto sa salud. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungo niyan sa lado lokal. Personal po na itinaon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 50 million pesos na relief o presidential assistance kay Catanduanes Governor Buboy Coa na magagamit para sa rehabilitation effort kan probinsya. Kasuhapon, pagpasiring kan presidente sa probinsya ng Catanduanes, tanganing personal na mahiling kamugtakan kan probinsya asin makapagpaabot nin tabang para sa mga residentes matapos mapiktaran kan super typhoon na si Pipito. Inot ang nagkaigwa
nin aerial inspection sa mga lugar na mayor na naapektaran kan bagyong Pipito. Asin nagpasiring sa Virac Sports Center asin pinanginutan ang pag-distribuer kan government assistance para sa 1,500 na beneficiaryo hali sa mga coastal barangays kan Virac. Kasabay kan presidente sa iyang pagbisita ang mga opisyal kan DPWH, DOLE, DILG, OCD asin Presidential Communication Office. Mantang nagkaigwanin situation briefing sa Kapitolyo, kasabay ang mga lokal na opisyal kang probinsya kung sain pinag-urunan ang pangangaipo asin problema kan dapat masimbagan kan gobyerno. Sa ibong nalado, nagpahayag nin pasasalamat si Governor Kua asin ang katandungan sa ginibong pagbisita ni Presidente Marcos sa probinsya asin sa pagtabang na makabangon sa mahiwasan na danyos na winalat kan bagyong Pipito. 404 na mga eskwelahan sa Bicol Region ang naapektaran kan super typhoon na Pipito. Ini basado sa post-disaster assessment kan Department of Education Bicol kung saan pinakadakol ang mga classrooms ang alistroso sa probinsya kan Catanduanes na 108 uminabot sa 143 man sa Camarines Sur, 113 sa Camarines Norte asin 43 sa Naga City. Sigon kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, sa ibong kan pagapadagos na field validation kan sa iyang mga personahes, 244 na mga classrooms ang konsideradong totally damaged asin pinakadakula kay ni ang Catanduanes. Dahilan kay ni sobra sa 3,800 na mga estudyante sa riyon ang na-displaced dahil sa pagrapado kan bagyo. Dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas. Dagdag na bareta mga tugang estudyante o mga estudyante kang Legazpi City High School ginana ani ka-6 na pwesto sa Sarong Creative Awards sa World Robotic Olympiad na ginibo sa Italia. Pinagbidbid kan sangguni ang panlunsod. Aramon na po ang detalye kang report kay Shara May Leron. Maray na aga po VPS sa tuwing mga paraan tabay. Sa ginibong regular na sesyon kasuhapon, pinagmidbid kan sanggunian panglungsod kan Legazpi ang naging magdayon as in outstanding na performance kan Legazpi City Science High School na guminana sa ginibong global competition na World Robot Olympiad sa Bisha, Italy kan Setyembre presenteng taon. Basado sa Resolution number 16-0382-2024 na pinadrinuhan ni City Councilor Joseph Philip Lee, ipigrekognisar ka ini ang Philippine Robotics National Team, partikular na ang tulong estudyante kan Legazpi City Science High School na ipigpresentar ang Pilipinas. Kung magigirumduman ang nainot ng report sa DCGB News, nakuha ang ika-6 na pwesto asin ang Creative Award kan senior high school students na sinda Tristan Benetes, Ethan J. Balute asin Gian Micaela Rameses. Kaibanan man, sa indang coach na si San Jacob, sarong maestro kan nasambit na eskulahan. Ipagpresentar kan grupo ang sa indang innovative project na may titulo ng Project Hakbang na ang katuyuhan iyo ang makapag-develop na vertical farming concept na makakatabang para mientras na masolusyonan ang problema sa katalibutan, partikular na sa climate change. Yan tabi ang report halos sa regular na sesyon kan sangguniang panginsod kan Legazpi kasuhapon. Ini po si Shara Mileron, DCGB News. Nakatalaan po nagibuhon kan Department of Health Center for Development ang sa indang 10th Bicol Mental Health Convention sa AGA, Nobyembre 21 sa 24 sa Legazpi City Convention Center sa Legazpi City. Sigon sa Department of Health Bicol, objeto kan aktibidad na matutukan ang importansya kan mental health asin psychosocial support mantangyaon sa laog kan opisina, workplace, ang lambang empleyado. Ang aktibidad piglauman na papartisiparan kan mga representantes hali sa malinlain na hospital, government agencies, private offices, mga stakeholders at iba pang miyembro kang sosyudad. Ang tema kan convention iyo an It is time to prioritize mental health in workplace kung saan 8 ang mga health experts speakers na mataonin mas hararom na diskusyon may kinaraman sa nasabing tema. Dagdag na bareta sa lado lokal, mga municipal agriculturist pigahanapan na kan mga tawo para hagadan nin pananom na gulayon.
upigahanap na kan mga tawo para hagadanin pananom na gulayon. Report kay Jimmy Nasalita. Dakol na ang mga nagaharanap ngunyan nin mga pananom na mga gulayon kung dati sa mga Municipal Agriculture Office kulang ang nagaharagad nin mga pananom alagad palibas sa padagosan pagmahalkan mga gugulayon sa mga merkado. Ang iba nag-iisip ng magsuro sa diri ng magtanom para makabawas-bawas lamang sa gastos konsumo sa pagluto. Mismong DCGB News na patunayan nadakulan mga nagahagad na nin pananom pakatapos kan mga bagyo sa mga opisina sa agrikultura kung sa nini ang importante ngunyan ang mga bakanting daga dapat taranuman na maghirigos ini sa rason sa mga saudan talagang sobra na ka mga mahal kan mga gulayon minimum kamatis, lada, pitsay asin mga dahon-dahon pagkatapos anakan na magkasunod na bagyo talagang huminara lang kao na ang mga presyo. Ang bagay na ini dahil man nin ahensya ng gobyerno na minasaklaw para mag-monitor sa mga pamrisyuhan sa mga saudan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Bigmidbid po kan Albay Provincial Agriculture Office na suportaran asin magbakal nin mga produkto kan lokal na paraoma asin mga paraoma hali sa Baguio City ang gigibuhon na kadiwa ng Pangulo sa Kadiwa Trading Center EFB Ville Kabangan Kamaligalbay. Sigun sa Apaw, Huwebes, Nobyembre 21, pwedeng makabakal nin ang publiko nin mga gulayon arog kan repolyo, broccoli, cauliflower, bagyo beans, patatas, lettuce, sayote, carrots, asin iba pa. Katuyuhan kan aktibidad na makabusol asin matabangan ang mga saradit na nagninegosyo na may pabakal ang sa indang produkto sa bilog na probinsya asin nasyon. Mientras tanto, Al Armario may dagdagman na report. Kapital ang gigibuhon na aksyon ni Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. sa Legazpi City sa laog nin sobrang 7 bulan. Tigtawan doon kan alkalde ang edukasyon asin ang salud. Sa edukasyon, 77 classrooms ani papagibo sa mga pampublikong eskwelahan siring kan Pawak, Rawis, Gogon, Buraguis, Poro, Humapon asin San Francisco. Funded na yan kanako Bicol bilang siya ang Executive Director. Apera pa yan kan mga scholarship program as in educational assistance na kadakol na nagkikinabang. Sa salud, pigo po na ang mga legacy o kaya legacy hospital kan administrasyong Marcos sa paagiman kanako Bicol 20 stories na building na yaong pagkapagibo na sa Frontera kan Bicol Medical Center o dating BRTTH. May budget naman na tagama para sa mga pangangaipo kan Legazpi City Hospital. Pati sa naman ini kan mga bigopona na trabahon ni Mayor Garbin sa panduang simana niyang pagtukaw sa City Hall. Alarmario, DCGB. Bubuksan po dyan alas 10 aga kan Department of Trade and Industry o DTI ang Orawa San Masbate Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi Activity Center. Sigon kay DTI, Masbate o IC Provincial Director Butch Santiago sa entrevista kan DCGB News na ang tema niya na taon iyo ang Rodeo Timeless Trader Traditions na nagtatampok sa best of Masbate's locally crafted goods, delicious treats as in artisanal products. Sayang sinabi na bilang Rodeo Capital kan Pilipinas, dadarahon kan Masbate ang timeless spirit, traditions as in unique na mga lokal na produkto sa Ayala Malls. Pongo niya na aldaw sa Nobyembre 24, apera sa pinaka-aabangan na produktong corned beef, beef tapa, carmelado, asin mga dekalidad na dried seafoods, asin mga leather crafts. Dagdag pa ni Director Santiago na apera sa mga produkto, tampok man ang kultura asin artes kan Masbateño. Bubulusan relocation site pigalaoman ng ngunya na Desyembre matatakudan nin kuryente kan Aleco. Report kay Karen Ala. Piglalauman ng gad na paglalaog ng unyan kaining Disyembre,
magkaigwa na kuryente. Ang pigpapara follow up na mapakuryentehan na bubulusan recollection site tuman sa bubulusan ginubatan albay. Iyan ang paglaom mo niya ni Mayor Chino Garcia kan ginubatan albay dahil tasigun sa iya halos kumpleto naman sinda sa mga dokumentong pigahagad kan Aleco sa inda. Sigun kay Mayor Chino dahil na kumpleto na ninda sa mga pigaagad na dokumento kan Aleco, almost ready na for energization talaga ining relocation site sa presente. Halagad may ipigtausan na sindagiraray na bagong requirement dahil tasigun kay Aleco, pang mainline ang gagamito na connection kan kuryente sa nasabing lugar. Kaya sinabi kan alkalde na baad lamang ining Disyembre magkatarakuda ng kuryente ang mga residente sa nasabing relocation site. Karan Ala, DCGB News. Mientras tanto, Bicol University Olympics lawas na sa masunod na semana. Basta wara nin raot nin panahon, final coordination meeting gigibuhon taod-taod lang. Joshua Bino sa report. Matapos ang pagkapendyente ay nagkapirang simana dahil sa uminaging mga raot ng panahon, posibleng malawas naman giraray ang tigalat-halat na Bicol University o BU Olympics 2024. Kung matatandaan, last week kan October ini dapat kuta nang maikondusir. Alagad dahil sa uminaging si Bagyong Cristina, siniba pang mga raot ng panahon na uminagi digdi sa Bicol region, nagkapirang simana man ining na kanselar asin na formalmente pinag-schedule ini o re-schedule ini next week. Ang initial schedule na pinalawas ka na Bicol University, Nobyembre 23, alas 4 na maagahon, igibuhon ining BU Olympics Fun Run. Duman ini sa BU Sports Complex sa BU Main Campus. Mientras tanto, Pitsa 25 kan Nobyembre, general rehearsal na ini para sa BU Hataw 2024. Ang BU Hataw na ini, saro sa pinag-aabangan na aktibidad kada bes sa nagkakaigwa ni na okasyon o kaya founding anniversary na Bicol University dahil ang tayo ini ang sarabayan na pagbayli kan mga estudyante ka nasabi ng universidad. Kung kaya pitsa 25, general rehearsal, magpoon alas 7 ang pagkaaga, sundo alas 5 ang pagkahapon. Pitsa 26 kan Nobyembre, iyo na formalmente nga pagpoon kan aktibidad. Alas 2 ang hapon, assembly area sa Daraga Campus. Asin pagpatak alas 3 ang pagkahapon, iyo mismo ang pagpoon kan parada kan manlain-lain ng mga college asin na institute kan Bicol University asin ang parada ini mapoon sa BU Daraga Campus, pasiring sa BU Main Campus, partikular na sa Saindang Sports Complex. Pagabot alas 4 ang hapon, iyo ang formal na opening program kung saan gigibuhon ang BU Hataw asin magkakaigwama nin fireworks display. Pitsa 27, sundo pitsa 29 kan Nobyembre, competition proper na ini. Laban-laban na kan manlain na mga colleges sa manlain man na mga sports, indoor asin outdoor games. Mientras tanto, tangani ng planchahon formalmente ang nasabi ng aktibidad. Masiguro ang pasiorden, masiguro ang seguridad asin ang pagmanehar kan bulos ng trapiko. Magkakaigwa naman in final coordination meeting duman sa BU IPSR kay bahan si Dean Karina Sales, imbitado ang manlain na mga stakeholders, PNP, BFP, Public Safety Office, Kandaraga asin Legazpi para pagurunan, planchahon ang nasabi ng mangyayaring dakulang aktibidad sa BU. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Mga kahobenesan sa tabako na malaban sa Batang Pinoy o Philippine Youth Games ipinagpresentar na kasudma kay Mayor Crescel Lagman. Report kay Jomar Bien. Ipresentar na kasudma kay Mayor Crescel Lagman katabakoan piling-piling mga atletang kabataan kan syudad na ilalaban sa Batang Pinoy o Philippine Youth Games sa maabuto na Nobyembre 22, sundo 28 ngunya na taon. Ang mga kabataan pigkumpwesto nin 38 atlet o 32 sa mga atleta
hali sa anom na kategorya ng karawat, arugan dance sports, pengkak silat, sepak takraw, table tennis, wrestling, asin wushu. Pinanginutan ni Mr. Seth Botalon, ang sports coordinator asin head of delegation, ang pagpresentar sa mga kakian na ini, kasabay naman ang 10 pang mga coaches ang lokal na gobyerno, ang Office of the Mayor, Cantabaco City, iyo ang nagtaon ng dakulang suporta sa paglaban kan mga kakian na ini duman sa Puerto Princesa, Palawan sa naunang bita na petsa, kung saan sinagot gabos kan Office of the Mayor ang mga gasto kay ni pon sa uniforme, sundo sa pamasahe, asin iba pang mga allowances. Sinabi ni Mr. Botalon na naglalaom sinda na liwat na makakasukbit ni mga medalya ang delegasyon kan Tabaco City. Araw ka nakalis na taon kung saan nakaiguan ni sarong gold, tulong silver, asin anom na bronze ang naiulikan mga ini digdi sa syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:35 nin pag-aaga, iba pang mga mainit na bareta. Makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. GB News Express. GB News Express. Mga tugang opisyal lang pong ipinagdeklarar kan pag-asa ang pagpon kan amihan season dahilan sa nangyaring makusog o pagkusog kan high pressure sa Siberia kanakaging daw. Pigalaoman na magkakaiguanin pagkusog ang northeasterly winds pon kaso hapon asin ngunyan aldaw. Apera pa dyan, may mga pigalaoman na pagkusog din paro sa mga masunod na semana na madaranin malipot na paro sa northern Luzon na indikasyon kan amihan season.
Lauman na mas makusog asin mas malipot na paros dahil sa amihan asin ang pagkusog kan ukol partikular na sa Luzon. Prinutihiran kan Sierra Madre ang nagkapirang particle Luzon kontra sa rapado kan Bagyong Pipito sigon sa Pag-asa. Sigon kay Pag-asa Officer in Charge Juanito Galang na posibleng mas grabe pa ang nangyari sa nagkapirang particle Luzon kung bako dahil sa kabubuldan kan Sierra Madre matapos magtama sa nasyon ang severe tropical storm Pipito kan weekend. Dagdag kan Pag-asa na nagibong bawasan kan Sierra Madre ang epekto kan bagyo apesar kan makusog na pag-uran na sinapar sa Catanduanes kasi nagkapirang isla sa probinsya kan Quezon. Ang Sierra Madre yung longest mountain range sa nasyon. May laba ining 540 kilometros hali sa Cagayan Province, pasiring sa Quezon Province na sa sirangan na parte kan Luzon. Iba pa niya itong mga bareta, plano po kan Department of Agriculture na mag-importa ng dagdag na sibubog matapos ang presenteng taon. Sigon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, hindi dahil sa epekto kan sunod-sunod na bagyo na nagtama sa nasyon asin dahil sa ipinapotob na closing fishing season. Inapwera sa enot ng 35,000 metric tons na ninsibubog na inimporta kan gobyerno. Sigon kay de Mesa, pigahalat ngunyan ang pag-aprobar sa importasyon kan 8,000 metriko tonelada nin sibubog. Pigalauman man na maabot sa nasyon ang kadagdagan na imported na sira sa primerong parte kan Disyembre. Nagpaluwas na po ng desisyon ang Commission on Elections sa duwang division kan Commission on Elections na nagdideklarar o nagpaluwas na po din desisyon ang duwang division kan Commission on Elections na nagdedeklarar na nuisance candidates ang 117 na aspirante sa pagkasenador. Sigon kay COMELEC Chairman George Herwin Garcia na naresolbera na ang gabos na ini. Sa ngunyan, sinabi niyang igwamanin anom na aspirante na nagsusumiter kan sa indang motion for reconsideration na sa indaman na tututukan na masolusyonan ang nasabi sa masunod na simana. Pinunan kan COMELEC ang pag-uugid sa mga lokal na aspirante na target nindang matapos bago mag-abot ang bulan nin Disyembre. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kay GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Savers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na, ilabas mo. At San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, mas pinakusog po kaan pagsulong ng ceasefire o tigil putukan sa pagultanan kan Israel as in Hezbollah. Naghahalat sa ng Estados Unidos sa kasimbagan kan gobyerno kang Lebanon may kinaraman sa draft deal na sa indang ginibo. Ang nangyaring airstrike na nakaaging semana ay kinagadan ng dakol na mga Lebanese ang mataon in pressure sa Hezbollah as in Lebanese government na kon ang kasunduan. Magigirumduman na nangingenot ang Estados Unidos, Egypt as in Qatar na nagsusulong kan tigil putukan kontra Israel. Sa lalo po kang negosyo, mga tugang nagrally ang grupong Piston. Nagrally ang grupong Piston tanganing may pangapudan ang pagbaba kang presyo ng produktong petrolyo sigon kay Serielo Latoreno bitin sinda sa sadit na rollback kasahapon matapos ang tulong simanang sunod-sunod na aumento sa presyo ng gasolina sin diesel. Nangapudan man ang grupo na suspenderon ang tax sa petrolyo asin ibasura ang oil deregulation law. Nangapudan man ang grupo na may cartel o sabwatan sa mga kumpanya ng petrolyo sa presyohan kan petrolyo sa nasyon.
Health news, mga tugang mga paagi para mapugulan ang antimicrobial resistance. Ipinaluwas po kan mga eksperto sa salud. Detalye po kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Sa selebrasyon kan World Antimicrobial Resistance o AMR Week, ipinagirumdum ka mga health experts sa kinaban ang responsableng paggamit ng antibiotics tanganing mapugulan ang paglakop kan antimicrobial resistance. Sigon sa World Health Organization o WHO, kung dahil na makontrol ang antimicrobial resistance o AMR, mawara na kita ng treatment options. Dahil ang di nagpaluwas ang WHO ni mga pagi kung paano mapreventaran ang antimicrobial resistance sa sinini, iyan mga minasunod. Mag-inom sa nanin antibiotics sa sinibabang antimicrobials na pigreseta kan kwalipikadong health professional. Perming sunodon, at abiso kan health workers kapag nagagamit ng antibiotics. Dahil hanggang makiras o gumamit ng tada na antibiotics at sinurog sa gabos, maging responsable sa paggamit ng bulong. Health News from Newsbase, Mardela, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa report kasabay po si Jaime Bordales. Okay, marhay nga aga po sa mga paraan tabay para po sa tuyang weather forecast niya na aldaw na Miyerkules. So sa ngunyan, klarado man na laog ka na sa tuyang area of responsibility, wala man kitang na-monitor na FPA o bagyo sa laog kang par maski duman sa luwas sa may Pacific Ocean. So wala pa man kitang nailing na panibagong potential na LPA na pwedeng maging bagyo. So sa ngunyan na digdi sa Kabicolan, apektado kita kaining easterlies o so duros hali digdi sa dagat Pasipiko na iyo po ang madaraki mga biriglaang pag-uran o pagtagiti. Mientras tanto, so amiha na pigtataramta na sa ano po man sana apektado ang duman sa taas sa extreme northern Luzon. Sinlao man ta sa mga masunod na aldaw na padagos na pagkusog kaini asin posible sa mga masunod man na aldaw asin semana, pwedeng mamatayan ta naman yan digdi sa Kabicolan. So sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon sa Kabicolan, pinakahalangkaw pwedeng umabot yan sundong 33 degrees Celsius kasing pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. So ngunyan, wala man kitang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Kabicolan. Lauman sana ang maluya sagkod sa moderatong pag-ukulpan sa tuyang kadagatan. Ang estimated wave height takaana sa 0.6 sundong 2.5 man sana. Pero pagka nagkaigwa po kay thunderstorm sa kadagatan, ingat manggirare itong sa tuyang mga kababayan na nagagaramit kay salit na bangka dahil posible itong biglaang pagkusog ng doros asin paglangtaw pang kukol o balod. So yan lang tabi ang sa tuyang update para sa kamugtakantan na sa tuyang panahon. Pali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat maghay na aga. Mga tugang iyang pang kabilungan kan mga darakulang bareta sa Newsbase kan DCGB, sinurat po yan ni na News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Angel Mustasa, siring man nakasabay niya to sa report ang Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Kasabay po si Shara May Leron, ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 7 na ogaring. Mga tugang, mapaaram na kita sa 7 o'clock na tod-tod po kasi acknowledge ta sa mga kwantabi, sa mga donors tatabi para sa satuyang tabang sa probinsya nin Catanduanes. Pero eksakto na kayang alas 7 o no? At tod na lang tabi 7:30. Basta po ang latest digdi, so kinuliktatan na 10,000 kaso hapon dyan sa Pawa, Legazpi. Mga tugang may nagdonar po dyan habunang magpamidbid sa Pawa. Buda additional 3,000 pesos tabi na taga-Pawa man na chinat sa kuya ni amigong Benji Dapugi. Kukolektahon mi tabi todo dyan sa City Treasurer's Office. Tayaon da sa iya so cash. Sabi kan sa kuyang amigo. Then may additional pong 2,000 na anonymous pa na sa GCash kasuhapon. Todo subo tabing mga donors. Babasahon tatabi 7:30. Hindi po sa tuyang programa. Salamat kanserong pagantamay. Bareta alas 7. Mga tugang masulod na. Goodbye. Mabuhay.